Khay nor nor. Nor yau ai yia dungx cai nzauh, au dungx cai tiqv dungx wauv naaiv wauv aqv jiex nor. Nangh jaax lorqc. Nangh jaax, nangh jaax lorqc. Nangh jaax saengx hauv naaiv, wauv nangh jaax saengx hauv. Dungx cai jiex huaax maiv sic naaiv, dungx norm sic naaiv. Cai dungx wauv diqv beiv aqv. Ok. Nor jiex guix yic naaiv. Dungx naaic nor huv jaax naaiv, zinh nzauh huv jaax. Longx huc, longx huc lorqc. Longx huc hauv naaiv. Zinh nzauh longx huc hauv yaac. Ninh nor, nqa'haav duqv wauv nqa'haav duqv zinh nzauh jiex naaiv nor naaiv. Deix mbuo taaih nor jiex naaiv. Guix yic, hongh ປະທານແຂວງ, ຮອງປະທານສານແຂວງອຸດົມໄຊ ນັ້ນນະ. ບໍ່ຖ່າຍເຈ ເປັນຫຼັກຖານໂນ່ນນີ້ນະ ເນາະ. ໂອເຄ.